Bueno amigos, este es mi nuevo ahumador de la marca Suma y antes de utilizarlo tenemos que hacer el proceso de curación. Empezamos poniendo aceite de girasol por todos los lados. Yo te recomiendo este aceite porque aguanta altas temperaturas y no deja sabor ninguno. Después, en la caja de quemado agregamos un poco de carbón junto con leña y tenemos que llevarlo a una alta temperatura entre 200 a 250 grados centígrados, ya que buscamos lo que se denomina la polimerización. Te recomiendo también que saques el termómetro cuando llegue a este punto porque podrían reventarse. No dudes en seguirnos y suscribirte a nuestro canal.